Hola, soy la profesora Aida Montezuma. En estas láminas les voy a presentar dos reglas de diferenciación de funciones compuestas. Además, voy a ilustrar mediante un ejemplo y un problema de aplicación cada una de ellas. Teorema 1. Sea z igual a f de x y una función diferenciable en x y y, y sean g y h dos funciones diferenciables en t, con x igual a g de t y y igual a h de t. Es decir, z depende de x y y, es función de x y y, pero a su vez tanto x como y son funciones de t. Entonces, z es una función diferenciable en t y su derivada, es decir, la derivada de z con respecto a t, viene dada por la parcial de f con respecto a x, por la derivada de x con respecto a t, más la parcial de f con respecto a y por la derivada de y con respecto a t. Para escribir la regla de la cadena para una función dada, a veces resulta útil dibujar un diagrama de árbol. Fíjense, z depende de x y tanto x como y dependen de t. Entonces, la derivada de z con respecto a t será igual a la parcial de f con respecto a x por la derivada de x con respecto a t, más la parcial de f con respecto a y por la derivada de y con respecto a t. Consideremos el siguiente ejemplo. Sea z igual a arcotangente de 2x más y, sea x igual a 2t cuadrado más t, y sea y igual a seno de pi t. Queremos hallar el valor de la derivada de z con respecto a t cuando t es igual a 1. Se tiene entonces que la derivada de z con respecto a t será igual la parcial de z con respecto a x, que es igual a 1 sobre 1 más 2x más y al cuadrado por la derivada interna, que es 2, por la derivada de x con respecto a t, 4t más 1, más parcial de z con respecto a y, será igual a 1 sobre 1 más 2x más y al cuadrado por la derivada interna, que es 1, por la derivada de y con respecto a t, que será igual a coseno de pi t por pi. Por otra parte, cuando t es igual a 1, x es igual a 3 y y es igual a 0. Al sustituir los valores de t, x y y encontrados y al realizar las operaciones indicadas, se obtiene que la derivada de z con respecto a t en t igual a 1 es igual a 10 menos pi entre 37. Consideremos ahora el siguiente problema de aplicación. En un cierto instante, el radio de la base de un cilindro circular recto es de 10 pulgadas y la altura de 15 pulgadas. En ese instante, el radio decrece a razón de 5 pulgadas por segundo y la altura crece a razón de 4 pulgadas por segundo. ¿Con qué rapidez cambia el volumen en ese momento? Sabemos que el volumen de un cilindro circular recto es igual a pi por radio al cuadrado por la altura. Entonces se observa que B es función del radio R y de la altura H. Nos están preguntando con qué rapidez cambia el volumen en ese momento, es decir, la derivada de B con respecto a T. Al aplicar la regla de la cadena, resulta que la derivada de B con respecto a T es igual a la parcial de B con respecto a R por la derivada de R con respecto a T, más la parcial de B con respecto a H por la derivada de H con respecto a T. Al calcular las derivadas parciales de B con respecto a R y con respecto a H, resulta que la derivada parcial de B con respecto a R será 2pi RH, mientras que la derivada parcial de B con respecto a H será igual a pi por R cuadrado. Sustituyendo entonces los valores que tenemos, resulta que la derivada de B con respecto a T es igual a menos 1100 pi pulgadas cúbicas por segundo. Es decir,
que el volumen decrece a razón de 1100 pi pulgadas cúbicas por segundo. Consideremos ahora el teorema 2. Sea z igual a f de x y una función diferenciable de x y y, donde x igual a g de w y y igual a h de w son funciones diferenciables de u y w. Es decir, z depende de x y y, pero a su vez tanto x como y dependen de dos variables, u y w. Entonces, z es una función diferenciable de u y w y además la parcial de z con respecto a u es igual a la parcial de z con respecto a x por la parcial de x con respecto a u, más parcial de z con respecto a y por la parcial de y con respecto a u. Y en forma análoga, la parcial de z con respecto a w es igual parcial de z con respecto a x por la parcial de x con respecto a w, más parcial de z con respecto a y por la parcial de y con respecto a w. En este caso, es útil considerar el siguiente diagrama de árbol. Z depende de x y y tanto x como y dependen de las variables u y w. Entonces, la parcial de z con respecto a u será igual a la parcial de z con respecto a x por la parcial de x con respecto a u, más la parcial de z con respecto a y por la parcial de y con respecto a u. Mientras que la parcial de z con respecto a w vendrá dada por parcial de z con respecto a x por la parcial de x con respecto a w, más parcial de z con respecto a y por la parcial de y con respecto a w. Consideremos el siguiente ejemplo. Sea z igual a e a la x por seno de y, donde x es igual a 2u menos w y y es igual a u entre w. Queremos hallar la parcial de z con respecto a u y la parcial de z con respecto a w. Al aplicar la regla de cadena, resulta que la parcial de z con respecto a u es igual a la parcial de z con respecto a x, e a la x seno de y, por la parcial de x con respecto a u, 2, más parcial de z con respecto a y, e a la x coseno de y, por la parcial de y con respecto a u, 1 sobre w. Mientras que la parcial de z con respecto a w será igual parcial de z con respecto a x, e a la x seno de y, por la parcial de x con respecto a w, que es menos 1, más la parcial de z con respecto a y, e a la x coseno de y, por la parcial de y con respecto a w, que es igual a menos u entre w cuadrado. Resolvamos ahora el siguiente problema. Sea z igual a f de x más at más g de x menos at, donde f y g son funciones reales diferenciables. Se quiere demostrar que cualquier función de esta forma satisface la ecuación de la onda aquí planteada. En este caso, podría ser conveniente hacer el cambio de variable u igual a x más at y w igual a x menos at, obteniéndose entonces que z es igual a f de u más g de w. Para este problema, el diagrama de árbol es el siguiente. Z depende de u y w, donde tanto u como w dependen de x y t. Ahora podemos aplicar la regla de la cadena. Se tiene entonces que la parcial de z con respecto a x es igual a f' de u, es decir, f' de x más at por la parcial de u con respecto a x, más g' de w por la parcial de w con relación a x, donde la parcial de u con relación a x es 1 y la parcial de w con relación a x es 1. Por lo tanto, la parcial de z con relación a x sería igual a f' de x más at más g' de x menos at.
Para calcular la derivada segunda de z con respecto a x dos veces, basta con derivar la parcial de z con respecto a x nuevamente con respecto a x. Resulta entonces que su derivada será igual a la derivada segunda de f de x más a t por la parcial de u con respecto a x más la derivada segunda de g de x menos a t por la parcial de w con respecto a x. Al sustituir los dos valores quedan 1, resulta que la derivada segunda de z con respecto a x dos veces es igual a f segunda de x más a t más g segunda de x menos a t. En forma análoga, la parcial de z con respecto a t será igual a la derivada de f de x más a t por la parcial de u con respecto a t, más la derivada de g de x menos a t por la parcial de w con respecto a t. En este caso, la parcial de u con respecto a t es a, mientras que la parcial de w con respecto a t es menos a, obteniéndose esta expresión. Para calcular la parcial segunda de z con respecto a t dos veces, hay que derivar la parcial de z con respecto a t nuevamente con respecto a t, obteniendo la expresión acá indicada, sustituyendo los valores parcial de u con respecto a t y parcial de w con respecto a t, resulta que la parcial segunda de z con respecto a t dos veces será igual a esta expresión. Al comparar los dos resultados obtenidos, se observa que la función dada satisface la ecuación de la otra.